Oo, mo ganin siya. Hello guys, dami sa Dito, Bilar pala. man-made forest sa Eco Park. Belar, Bohol. Belar Eco Park. O, daga mong financer guys, o ilaming gi hataga may nagkuan Yan na. si Uy Marta. Pantay mo. Oh. Pantay sa sakyan sa pataas. Oops. Nak. Hi guys! Hello guys. Uwan-uwan lang ani guys. Okay ra. Betul.